daw sa ngahiyat kung kadamaan kaya nung dirila kita magkaro gayakan una numan at tungagin kadipirinsyahan maupay darong takunggin o istoryahan kita daw ini nga aton mga kamutangan sugad malinin waray kabubuwasan waray na ba ini Diyos lan katalwasan Diyos nala ang labi hindi nga maaram sige na o kabugton magsarayon na kita anunusan kalalangkan nagpapapas na sa luyusan kaguguman masudang na ang lamraksan katalwasan aari na naguyagan kabataan na sulit ang eskwelahan ang lukay kung kakbari damo kay parayman mga hunisan katamsihan puro kalipayan kamurayawan kauswagan hiyapsan nga tanan sige na o kabugton magsarayon na kita anunusan kalalautan nagpapapas na sa luyusan kaguguban masudang na ang lamragsan katalwasan adi na adi na adi na adi na test mic gugma kong alus ay pipiki sin maupay ani mo kasing-kasing ibutang sintuhay ayaw gud pagsakita din ayaw paglingua paghirot ibagi sa dugon mo ay mawara ako pagtititigan ang imo mga saan bisan anong dangatan di kita magbubulag sa adlaw waray lain gugma magpapabili waray magtatagiya kundi akong kasing-kasing
Gugma kong alus ay pipigi sin maupay. Ani mo kasing-kasing itbutang sintuhay. Ayaw gipag sakit ha, ngan ayaw paglingua. Paghirot ibangin sa digon mo mawara. Ako pagtitipigan at imo mga saan. Bisa ng dangatan di kita magbubulag. Sa adlaw waray lain, gugma magpapabilin. Waray magtatagiya, kundi akon kasing-kasing. Kaya no iningagugma kundanay, mapawala mapatuusahay. Pag-abot waray nagud puro pahuway, daw suga di kaliding iningagugma kasing-kasing. Sugadin maharang amisay, diri magsasarit anay. Magkadi ano paman, hindi nga gugma kulusay. Bisan may lipong makalilibay. Bisan pa hiramusan kariguan, hinsawon kurunin kaguran. Ang gugma na dukot-kod hadugan, labot na kong nadangan at kasing-kasing ang kagulanan. Sugadin maharang amisay, diri nagsasarit anay. Magkadi ano paman, iningagog makulusay. Bisan may lipong makalilipay. Pag-abot waray nagud puro pahuway, daw sugad hikaliding hiningagugma kasing-kasing. At gugma daw sugadin maharaw ngamisay, diri nagsasarit anay. Magkadi